Fúnoiya adduijja bái boin bondú ól, assalamu alaikum. Eén cót añárar Zindigi onusthan FM 100.8 megahertzot zará fúnon, tará biyágunoré zanaidde suagot. Tóile de asé cúru gorír aziyar mamala, híba de asé gorbhokalin khichuni óile faní báñgar haron. Mani hámil obostár mazé zodi faní báñge de ói, íba kiyólla ói táke, íba óile maattú hondilla musibotot fori zagói, toklifot fori zagói. Tóile de asé hérimma óile ki koronio, mani keén gorá foribó, hon hon torikagín zana foribó, hótorot foille keén keén gorá foribó, híin loi añára aziya biyasana goijjóm. Toh hotábattar mazé así de onorár fúañra añí onorár boin Cámim Aktar. Rohingya maincólla bóli añárar Zindigi onusthan foittó roibare beinna 11ta bazi 30 minitot onusthan íba procharito ódde guragara adde maiyafuaindór cómazor mazé, koumor mazé hítarar torikki baráibar fóisala loi Yunisefor modode Bangladec betar Hoksbázarottún. Tóile de asé rediyo sedot adde mobail fúnor mazé fúnibálla onorá tiun gorí faron FM 100.8 megahertz. Fúnoiya bondú ól, onusthan cúru goríbar age onoráre dui sairor hotá aziyar mamala cómporke buzíballa bóli hoitó sair híyan de asé. Sóhi salamote maa ón bek maiyafuainde saá, yían maiyafuaindór ekkán sahida táke. Tóile de asé hámil obostár mazé rokto adde lou matát uçé zagói de héndilla ekkán toklifot fori zagói. Rokto solfota mane gaar mazé lou homi zagói, miçá biyaram dehá de, ar fuctir obábe hámil obostár mazé maa íba moriyó zaigóit fare, mootor hótara óit fare. Abar hámil obostár age adde fore khichuni óit fare. Tóile de asé zar harone nirafot prosób badágrosto, mane óilde edin toklif zodi óde ói uggúa maattú, tóile íba maa fua íbar cót nanan dhoilla hótorat adde toklifot fori zagói. Ar mikká dehá za de hámil obostát gura fuain feçor mazé maaye gura fua íbaré loi nanan dhoilla hótorat fori zagói, zeén ki tóli íba façi zaigóit fare. Kiyólla, bout góror maa óle asé dino mane góra bori faní lor, moris baçer, balti loi faní lor, nisottú faní loi uore uçér. Éndilla zodi hone ham gorí táke de ói, feçor tóli íba façiyó zaigóit fare, abar baáre góre neilíbar cót fecábor rastattú fua íba baáire ói zaigóit fare. Tóile de asé maayó hótorat fori zagói, baicca duniyair mazé óibo de íbaó hótorat fori zagói. Tóile abar faní báñge de ekkán haron asé, yían onorá añára beggúne zani. Toh faní báñgibar haronnán ki? Gorbo obostát mane hámil obostár mazé ei maaye endilla nanan dhoilla hótara ba zukir mazé fori zagói. Toh hámil obostár mazé ei ze musibottín toiyar ói zagói, íin cómporke úciyar goríyene feçor mazé fuawá salamote rakí maaye keéngoríyene fuawáre sóhi salamote duniyair mazé aníbo, híin loi añára biyasana goijjóm. Híyar agottú onoráre e befare uggúa nathika fúnaito sair. Nathikar nam óilde Koinnar Khichuni adde Faní Báñga. Añára ehón nathika fúinnom, nathikar mazé e befare nanan dhoilla obinoi goríyene hotá hoibó, onorá nathika fúnon, tar baade añára hotá hoiyúm. Assalamu alaikum, afa. Assalamu alaikum, afa. Walaikum assalam. Are, are, onoráttu tíya no foribó. Boiyon, boiyon. Onorá boiyon, tíya no foribó. Accá, onorá zanon né, añárar sásto kendror mazé zará ceba loito aiyé, éilla hámil maa ókkololla bóli sóptahe 2 din aramiyotor mamela loi solla macóra dibálla bóli sesonor ayozon gorí táki añára. Ei ze onorá niyomito cekap gorí górot zaibar age añára onoráre seson inor mazé házir óiballa bóli dawot di. Onorá añárar dawottín kobul goríyena eçé mozut óiyon. Zará aiccón, yátoba yar age añárar macoragín fúniyena faida báloiyon, onorá beggúnoré suagot zanai. Toi aijja añára tulí dóijjum onorár hañsé hámil obostár mazé késile yátoba faní báñgile ki gorá foribó e mamelagín. Ei ze soón, añára tó zeggúa kitab dahá zar, eçé hodún sóbi dehá asé. Kiyó ki hoit faribán ná, e sóbigínor mazé ki hoór? Zi afa, faijjum. Ba, Anuri, tóile one hoón sai? Maar feçor maze bacca hoçé táke, sóbi yían eçé aikká asé. Ei to, ebbere thík dóijjo Anuri. Toi eçé zekkán sóbi dehá zar, maar feçor bútore faní furaiya uggúa toilar bútore uggúa bacca dehá zar. E faní furaiya toila íba maar feçor bátor sálar thík uore táke de. Tóile onorá soón, hámil maar Normal uzonottún bare kiyólla beci uzon ói táke? Úda e faní furaiya tóilaibálla buli. E bór gaagán loiyéna bór ham honóbabei gorá nozaibou. Ar zudi 20 sóptar hámil maákkulóttu hái fecár táke, tóile baiccá óibar age yátoba baiccá óibar fore kesáni óit fare. Sádaronoto 20 sóptat e dóronor kesáni ói táke. Uggúa hámil maar suk muk ulthi zagói, át théng dóro ói zagói, beúñc ói zagói. E beúñc ói zagánore kintu abar laforuwai gorí félai raá nozaibou. Félai raáile ki óibou de hoit faron na, moot ói zaigói fare. Ei ze onorá soón, faní furaiya tóilaibar bútore uggúa gura fua baár. E fua íba zonom óibar cót nanan dhoilla toklifot forit fare. Zeén niki zotókkon foijjonto faní furaiya tóilaibar bútore fua íba táibou, totókkon foijjonto e fanír bútore fua íba dhoóñr óibou. Bairor fuk zogottún nizoré basai raáit faribóu. Zudi nizottú tóilaiba síri zagói, tóile yíanoré añára faní báñga buli hoói. Zeén niki tóilar faní zehón báñgi zaibói yátoba tóilaiba síri zaibói, tóilar bútore ziín faní asé, faní ín homi zaibógoi. Ziyán uggúa gura fuallá buli becá-beci hótorar. Kiyólla buli hoilé, hom fanír mazé fuawá honóbabei basai nofaribóu. Tohón ofarecónor zorurot óit fare. Arekkán hotá, faní báñgi yíana hoçé za? Faní báñgi fecákor rasta diyéna faní íba bair ói zagói. One sailé kintu faní íbaré bon gorí nofaribán. Fecákor rasta biza táibou, bútoror hossuwor, fen ín bizi zaigói fare. Yar baade yó ei ze olidda rongor ze faní íba, íba kintu becá-beci bac. Ziyánor zoriya uggúa hámil maattú córminda hálotot fora fore. Mui de asé afá, ek hoda hotá ekkána fus goittó sailúm de wá. Híyan óilde, e hámil maaye kisúnir zoriya atikku tikka biúñc ói zagói de noó niya. Toi híba biúñc óile híbattú ki ar húñc firi aiyé né? E biúñc ói zagói de híyanoré boóut zone hoó de zine dóijje, búte dóijje, asóre faiyé. Toi afá, asóle ki hotá yían thík né? Na, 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 íin ebbere buhás hotá, íin ebbere búl. Ei ze késile manúic biúñc ói zagói, uggúa hámil maa biúñc ói zagói, yíanoré hoó de eklamciya. Zine búte dóra noó, zin bút buli duniyat kissú asé néki? Endilla fusa hotá, kusóñskar ínoré biccác nogorí toratori sikiccá gorá foribóu de. Uggúa hámil maar becá-beci restor zorurot. Foriman mozin amic zatiyo hána háa foribóu, uzon thík asé ki nái yían kéyal raá foribóu. Hái fecár asé ná, yían kéyal raá foribóu. Zodi táke, tóile niyom mozin sek-ap gorí yíanoré kontúlot raá foribóu. Zodi ki uggúa maa niyomito folo-afot táki gaa gotorot kontúl nogoré, tóile íbar bifot bari zagói. Zin bút hoó de íin honó hotá noó, íin beggín buhás. Ó mare, en néki? Hondilla bifot óibo de afá? Buzái hoói tóile, mon diyéna fúnon. Ei ze 100 bútore 80 wá hámil maa ókkol, ítarar hái fecár zodi kontúlot rakí nofaré, yíanor zoriya ítarattún hámil obostár mazé kesáni ói, fet fuli zagói, becá-beci kisánir haróne ítarar mazé ítarar feçot zibá zol asé, íbattú lou bair ó. Fecák bondó ói zagói, boóut cómot mazé kidni uddú nosto ói zagói. Fuasá zonom dibar cót becá-beci rokto zaibar zoriya, enki maa uddú fua dunúzonottú mori zaigói fare. Ó mare. Ó Allah. Ó ma, óne ki afá, hotá tóile héndilla néki? Ó Allah, afá, añára ki goijjum? Ferecani óibar kissú nái, nodhoraiban. Fúnon, niyom mozin zodi gaa gotoror sásto zodi folo-afot rakón, amic uddú airon zukto ziín hána háa foré íin zodi hoón, tar baade añára zará sásto kormi ókkol asé, ítararé zodi onorár ókkol dhoilla toklif íin kúlasa gorí hoón, thík mozin siriccá loon, sóbsaite dhoóñr hotá ziyán yían óilde nizor zotnon nizottúni raá foribóu. Kiyólla buli hoilé, onor gaa gotoror aramiyotor uore nirbór goríbou de kintu onor feçor fuar aramiyot. Te afá, híyan de buzílam. Ar zodi faní báñgi zagói? Yíanoró somadan asé. Zeén néki onottú dhelibari sentarot zai rejistrecon gorí siriyal di raá foribóu. Faní báñgi gelé onor bútore dhor hás goríbou, ekkán one bútore ferecani hás goríbou, yían sábabik ekkán. Zehón baiccá óibou, e cómot mazé faní báñgagán ekkán sábabik mamela. Yíanolla buli ferecani nogorí nizoré cánti rakí zoldittú zoldi dhelibari sentarot zaiban goi. Honó honó cómot mazé faní báñgar foróu kintu onor fet kórani nouçít fare. ziyánolla buli onottú 24 gónta foijjonto ofekká gora foribó. Monot raibán, e dóronor hótora iín one fissé félai dibálla buli dhaktoror diya ziín dabai asé, iín onottú niyomito há foribó. One becá-becí gorí furno restot táiban. Manosik ferecani ebbere noloiban. Ei ze ekkán cúndor rutinor bútore diye zodi onor zindigigán one salai loi zon, dekíban de onor gaa gotoror ziín toklif asé beggín asán ói giyói. Toi etókkon onorálloi to bout hotá hoilam. Aijja tóile e foijjonto tákouk. Abar honó cómot onorálloi hotá óibo, dehá óibo. Aijja añí aiyí, beggúne bála táiban, hefazotot táiban. Assalamu alaikum. One ó bála táikkon afá. Assalamu alaikum. Fúnoiya bondú ól, onoráre natika fúnailam, Koinnar Gorbhokalin Khichuni adde Faní Báñga. To natok fúniyene añára ziyán zanit faillám, añára ziyán oól goijjí, híyan de asé, hámil obostár mazé khichuni adde faní báñgar haron adde íbaré rukíballa ki ki ufaigín asé. To hámil obostár mazé khichuni adde faní báñgi gele goi hon dóronor musiyot ba toklif ói táke, ki goillé e toklif haçai uçá zai, e bicóy loiyóne, e mamala loi ehón fúinnom de añárar fúañti ze ma ól asé, bóin ól asé, ba baf ól asé, tarár hodin obiggota ba kabiliyot, ba ítarar kiccá fúinnom, ba ítarar góror mazé erimma hámil obostár honó ma ba bóin erimma honó toklifot foijjé né, ba foille tará hoçé zaiyéne modot loiyé, sikissá dabai thík moto goijjé né, héndilla añára hodin kabiliyot fúinnom. To añára ekzon mattú fúni loi foila, erimma gorbho obostár mazé erimma faní báñga adde khichuni óibar haron ba ítarar górot héndilla honó góthona goitté né, ekzon mattú fúni loi age. Assalamu alaikum. Añár nam Jonnatara. Añár boyos 17 bosór. Añí ehón fendik obostái. Dóron añáttu mani ekká córilor mazé cómoccá. Dóron añí códoccor moidde añáttu foribaror moidde añí ekzon góre así de, ar kiyó nái. Zehón añí ekzon góre así, añáttu fendik obostár moidde añáttu borham goillé hosto lage. Hosto zehón lage, añár uggúa mani hát giya help goríbar ki nái, manúic nái. Añár códoccor moidde ehón añáttu ocánti lagilé ki gorá forer, añár foribaroré gorí hába forer, cánti lagilé añár foribaroré gorí hába forer. Tohón añí ki gorí, añáttu ocánti lage de yián ki gorá forer, búk goríyoré hosto gorí tararé rañdí hába forer. Añí hosto goillé ki óibo, añáttu ehón faní bari zargói córilor moidde. Faní zehón bari zargói, ehón añí ki gorí tari, dhaktor loiyóre foramorco gorí. Tarfor toi añáttu dóron na gúmor cómoccá, tarfor toi matá gúrair, córilor durbol, fecák homi zargói, táite fecák bare, táite homi zargói. Tarfor toi ki gorí, sóge zápca gorér, boiçá tuile, tíyaile motto sóge zápca gorér, matá gúrai fori zaito sai. Hát fa fuli zargói, suk bondó ói zargói, añí oggyan óiyore fori zargói, osustó ói zargói. Tarfor toi añí mone mone ekkán cíddanto loi de añí dhaktor daháiyum. Añí nize nize ekkán cíddanto loi de yián ki, añí dhaktor daháiyum, dhaktor zehón daháiyum, ehón añí dhaktor foramorco loito giyí, dhaktor hañsé giyí. Dhaktor añáre mani cíddanto diyé de ki, bála bála fol fulot háiban, bála bála hábar háiban, bari ham no goríyon. Mani dhaktor yián añáre kintu cíddanto diyé, tasára cíddanto loi bade añár giya holizar gura asé de, holizar gurar ottu mani betá gorí gorí táke. Betá gorí gorí zehón táke, dhaktore fus goijjé, yián añí fusár mani buzái. Buzái zehón dhaktor hoiyé de mani olfo boyosot bacca loi félai de tallai, mani añáttu ki há forer, bála bála fusti hába forer, cómoccá iyon. Cúkriya, ekzon kicóri ma, íba hámil obostát asé, íba hondilla toklifot foijjé, añára ín zanilam, ebong toklif óiyene íba dhaktorhánat zaiyene dhaktore ze ze hotágin hoiyé, mocuwara diyé, íba íno falon goitté kucíc gorér. Fúniya bondú ól, añárar onustánor mazé aró hoekzon maa bóin ól asé, arógga maattú añára kiccá fúinnom de, hítar góror mazé héndilla hámil obostár honó zórfa asé né ba maa asé né, ítara hondilla toklifot foijjé, héndilla toklifottú uddár óiballa bóli ítara hondilla torika obolombon goijjé, honó dhaktorhánar mazé ocúd dabai loiyé kiná, niyomito check up goráiye kiná. Toh añára ítarar góror mazé héndilla kissúni adde faní báinge de erimma honó moris ba rugi asé kiná, ín ekkán añára fúinnom. Ekzon maar hañsé zai añára. Assalamu alaikum, añár nam óilde Zahida, añár boyos óiye de 20 bosór. Tóiyore añáttu hamilor obosta mazé, añáttu ham horos bicí gorí gorá foré, toi añí ham horos goitté goitté añí biyar matá gúrai osustó óiyore fori giyí goi. Toi fori giyí goi de thaimor mazé añáttu faní báñger. Faní báñger ar añáre dhaktarhána, fúañr fúañre dhaktarhána loi giyé. Dhaktarhána loi zai baade dhaktore saiyé, sai saiyóre, fua uwa bóle osustó mikká ói giyói, toi añáre sizar gorá forer. Toi añí góror mazé bári ham goijjí, ham horos bicí goijjí, yíanolla bóli añár fua uwa cúndor goríyore fua uwa uwai no fari. Añáre yíanolla bóli dhaktoror hañsé loi zai sizar gorá foijjé. Yíanolla bóli añí ehón bicí ocántir mazé. Añáttu zehón ehón endilla mosibot óiye, ar uggúa maincóttu no endilla mosibot óibo, toi ar uggúa maincé endilla gorí fúañre fúañre dhaktarhána zailé fua uwa cúndor goríyore uwai faribó. Cúkriya zanair maáre, uggúa maáye cúndor gorí hoiyé íba hondilla toklifot foijjíl. Tóile de asé íba abar acá goré de íba ze toklif fín nize loi faijjé, íba dukkín faiyé, ín zen oinno kiyó honó maa hámil maáye no fafán, toratori gorí dhaktaror hañsé zaito hoiyé. Toh fúneiya bondú ól, añára duwá maar kissá ba golfo ba ítarar kabiliyottín fúnilam. Añárar fúañre ekzon dhátri asé, zibá baiccá dóre óibar cót. Toh añára ehón fúinnom de íba ki hoitó sar e babode. Assalamu alaikum. Añár nam óilde Moriya Hátun, añí táki de Biwanot, dhaktarhánar mazé, ailtimor mazé, mani ki, baiccár babote sakori giya gorí, ítara daime atte hísabe, ítara baiccá hálas gorí. Añára eçé bollokor mazé zodi delivari endilla zodi uiththé de óile, delivari beta uiththé de óile, itte bettu zodi faní báñger, zodi rotto báñger, bedicá faiyí, endilla óile hámaha dorbodol añárattu ki gorá foré, dhaktarhána loi zai, ítarare zeéne fare éne ceba íba diya foré, ambulance dhaki, ambulance dhaki baade ítarare dhaktarhána loi zai, añára ceba íba di, añárar eçe no fare buli hoile, añára Haccó Bazar loi za forok, ar Baluhal loi za forok, ziyán loi za forok, yían mazé añára zeéne fare éne delivari íbare ceba di, sai, 24 gónta rakí, refa, ge óile zodi sisar óile, 8 din, 9 din raká foré, zodi norbor óile 24 gónta rakí, amattú ítarare kinze ambulance loi, amattú sáni górot mazé ítarare bara di añára. Toh ekzon añárar dhátri, añárar onustánot mozut asíl de héndilla dhátri, ba zará fua hálas goré, héndilla ekzon mukót mazé fúnilam de, kempór mazé bout hámil óle, kisani ai zagói, nake muke fena bair zagói, fecábor rastattú lou foré, abar dehá za de, faní báñgi zagói, héndilla bedicá zodi ítara dehé de ói, tóile ítara mocuwara de de hospitalot ba sastho klinikor mazé loi zaiyéne fua hálas goríballa. Cúkriya onoré. Cúkriya onorá zará hoiyón. Tóile de asé añí dui sairor hotá onoráre arekkána gorí kúlasa gorí hoitám sai ze hotágin ín óilde beggúnor kabiliyotottú añára ze ziníccán buzílam, hámil obostár mazé kissú niyadde faní báñgar ze haron ba zoriya, e mosiyottín fúnit faillám, ínor abar somadan ba ínor cúraha ekzon hámil maa zodi íbar dháhe face ba íbar góror maincé zodi íbare toratori gorí íbare basaibálla bóli, íbare feçor fuawá basaibálla bóli zodi zoruri obostár mazé íbare zodi modot de, íbare zodi ceba zotno goré de ói, íbare zodi toratori gorí ene turant hospitalot ba sastho klinikot loi za de ói, e mosiyotottún tará bairi faribó, cúraha gorit faribó. Tóile de asé hámil obostár mazé kissúni ba prosóbkalin mani fua óibar cómot mazé faní báñgar mosiyotottú rukibálla bóli niyomito sasthor ba sehotor check up gora foribó. Onorá yíanor, añí abar hoóir, añárar ze onustánot e nanan dhoilla musibotor bútore ekkán ze késani ba faní báñge, yíanottú basibálla bóli onoráttu niyomito check up gora foribó. Check up goillé onorá susto táiban. Ar ucco roktosaf, ze rokto matát uçé goi, tarfor abar fustir obab, nanan dhoilla hána finar obab ói zagói. Ziín dhakthore hoó ín no há, obohéla goríyo no há, monot no tá de yó no há, ar hamor mazé besto táke de abar hái no fare. Toh nanan dhoilla ei ze musibot ba ferecani gín ói táke, ín zodi uggúa maa sára din ba fua fon zodi ín íba falon goré de ói, tóile honódin íbar feçor fua sói salamote duniyait no aibó. Tóile ei ze musibottín ba protikul foristiti mukabelálla bóli foribarot ba góror mazé ze maa, baf, óri, nonon, diyor asé, hítarattú kintu hámil maa íbar ki gorá foribó? Zotno atti gorá foribó. Hámaka ei ze cóngkotkalin ba musibotor ze cómoigan íba far gorér, íba zane ar íbar húdaye zane. Tóile góror zará asé, taráttu íbare modot gorá foribó. Hínor baire thík moto sikissáo gorá foribó. Eçe cúdu góror mazé fusti hána fina hábar ín de noóibo, ziraitó der ín ó noóibo. Tóile uggúa fua duniyair mazé sói salamot aibálla bóli dhaktor hánat ó zaa foribó, dhaktoror sikissá dabai ó lowa foribó. Tóile bondú ól, e bicóye ehón fúinnom de añárar onustánor mazé eçé zará mozut asé de ói, fúinoinna bondú ól, ítarar motamot. Ar ítarar motamotor fúañti añárar ze elemdar dhaktar añárar fúañti asé, Koksbazar Sodor Háñspatalor elemdar daktar Rabina Rohman, onorár fúañti motamot goríbo, onorár fúañti mocuwara goríbo, biyasana goríbo. Tóile añára ehón añárar ze elemdar daktar Rabina Rohmanoré aññí maikrofón dir. Añárar fúniya bái boin ókkol, aziya añárar zindigi onustánot zará zará asón, taráre beca beci cúbecca. Onorár bútore zará zará asón, tará ar, onorár bekkúnor hotá fúnilam. Ebar onorár hañsé zodi honó focno táke, añár hañsé onorá zani loit faribán. Añár nam Asma. Hámil maa ókkolóttu ki cikissá gorá foribó, yían ekká zainto saidde. Hámil obostát késani íba kintu kúbi háraf ekká zinis. Íba óile bout maa ókkol moriyó zaitgói fare, eén óit fare de bacca zibá óibo, zibá zonom dibó, íba thík moto no óit fare, óibar cót moriyó zaitgói fare. Etólla késani zeéttu óibo, étte añáráttu farcóbottí cáte cáte zeétte deikkúm, suk muk ulthi zargói, át théng doro ói zargói, uñc zargói, matá gúrar, bomi bomi lage, tohón añára cáte cátei hámil maa íbaré loiyóre farcóbottí cásto kendrot loi zaiyum, notóba honó dhaktorhánat loi zaiyum, zate íbar cikissá cúru ó fán. Assalamu alaikum, añár nam óilde Dil Muhammod. Aññí Biwan Bollokor mazé táki, hámil ola maiyafuaindótti. Córilor mazé durbol óile maiyafua íbattí faní báñger, te híballa hon dóronor ham gorá foribó de híyan ekká añára zani saitó sair. Asóle hámil obostár mazé faní báñga íba ehón kintu kúb ehón bicí, beca bicí somosya óigiyoi. Somosya boilte ehón añárar maa ókkolóttu añára sob somoi 37 sóptar fore faní báñga íbaré hoói de añára, mane sábabik. Kintu ehón kintu bout maa ókkolóttu 37 sóptar agó faní báñgi zagói. Íbaré añára hoói de premature rupture of membrane. Íba óile kintu baicca zonmor age óibar sombabona bari zagói. Ar ze sób baiccagún zonmor age zonmo lo, ei baiccagún asóle bason kúbi osombob ói zagói. Etólla añára sob somoi cesta goijjóm de maa ókkolóre bicramot raibálla, ítararé bari ham goittó no dibálla, fusthikor hána dibálla, ar honó rohóm osábabik honó kissú lagile añára dhaktoror loi foramorco loiyóre ocúd fati háwaibálla, yíanor cesta goijjum. Hámil obostár mazé, mane, uggúa kéñsani ó, faní báñgi, yían no óibolla ki gorá foribó, yían ekká zainto sair onorá. Dónnobad afá. Hámil obostát kéñsani íba kúbi háraf ekkán zinis. Íbar haróne maar zibá ferot baicca táke, íbaó mori zaitgói fare, maó mori zaitgói fare. Eén óit fare de, maa íbar eto bicí roktohóron óit fare ze maa íbar asóle bason sombob no óit fare. Hámil obostát kéñsani óile añára foila deikkúm de asóle íba asóle kéñsani kiná. Kéñsanir kissú lokkón asé. Lokkón gín óilde suk muk ulthi zaibói, matá gúraibó, bomi óibo, át théng doro ói zaibói, tarfore óilde onor beca beci lou bari zaibói. Ín zodi añára dekí, tohón añára maa íbaré fecár homaibálla honó acefacé honó sásto kendrot táile ere loi za foribó. Tarfor zodi dhaktore foramorco de, baicca dhelibari gorai fela foribó, sizar gora foribó, tohón dhaktore foramorco onusare añára foroborti sikissát zaiyum. Añárar fúniya bái boin ókkol, aziya añárar zindigi onustánot zará zará fúnon bekkúnoré beca beci cúbecca. Onorá itimodde fúinnon, hámil obostát kéñsani óile maa ókkolór caririk, manosik bout dhíka somosya. Hámil obostát maa ókkolóttu 20 sópta for óite kéñsani óit fare. Ei kéñsani bout zonottu dhelibarir ageó, bout zonottu dhelibarir foreó. Íbar haróne suk muk ulthi zagói, át théng doro ói zagói, maa ús forai fela. Grame grame bout zone ínoré ki hoó zanon né? Zin bútor asór. Asóle íba dhaktori bacát añára hoói de eklemsiya. Mane zibá kéñse íbaré añára hoói de eklemsiya. Hámil obostát, hámil maa ókkolóttu kéñsani óile ba faní báñgile añára ki ki somosyar sommukín óit fari, bekkín añára zanilam, ín ki gorá foribó, íno aijja zanilam. Ehón añára tin zon fúniya bái boin ókkolór somosyar hotá zainnúm ebong ekku fúañti miliyóre somadanor fot kúijjum. Assalamu alaikum. Añár nam óilde Nuruzzaman. Añár maiyafua uggúattu somosya óiye, gaar mazé hámil óiye. Híyanolla bóliyore de asé maiyafua bicí giya gorér. Te burá-buri ókkole hoódde hondilla, hotún ofekká goró, hotún fore de asé honókka de giya ói zargói. Híyanor zoriya maiyafua de asé bicí bace bumi gorér, te asé íbattú kéñsani ai zargói. Te yían ekkána gorí añára de asé somosya. Te hámil obostár mazé faní báñgi, faní báñgi diba ekká, íba añára thári de fecák, fecák foro buli thári. Te íba añára faní báñgi dibaré fecák buli thári, íba ekká añáráttu boro somosya. Eçé hámil maa ókkolóttun mane ki delivari ottór mazé kesani aile, daktarhánar mazé nito hoilé, ítarare nito hoilé, ítara no niza, yían ekkán somosya. Priyo fúnaiya bái boin ókkol, añára aijja fúnilam ze hámin obostát kesani óile ba faní báñgile hámin maa ókkolóttu bout dhíkka somosya ói. Faní báñgibar foró zodi añáráttu honó maa ókkolóttu zodi betá no uçé, tohón añára ki goijjúm? Bout zonottu 37 sóptar fore faní báñge, abar bout zonottu 37 sóptar age faní báñge. Zodi faní báñgibar foró zodi betá no uçé, tohón añára 24 gónta foijjonto íbare górot raikkúm, ar zoto taratari fari añára hácfatalot loi zaiyum, notóba maternity clinic-ot loi zaiyum boi. Hámin obostát kesani óile añáráttu bekkúnottu miliyóre maa íbare bicram dite diya foribó, bála bála hána háite diya foribó, uzon ar lou zate thík táke yían sinta gorá foribó. Añára bout zone, añára zette góror mazé honó hámin maa táke, hámin maa íbattú zette añára kesani ói, kesani óile añára keéngorí, añára bout zone ki gorí, góror mazé añára rakí di maa íbare. Rakí dile ki ó, tohón maa íba kesíte kesíte maa íbar lou matát uçí zagói, uçíyóre roktokoron cúru ói zagói, abar bout cómoi baicca lossóro bondó ói zagói. Etólla añáráttu maa íba zette kesani uçíbo, añára zette deikkúm de íba kesanir lokkón gín deikkúm ze maa suk muk uldi zargói, át teng dóro ói zargói, dat keser, matá gúrar, bomi ór. Tohón añára sáte sáte maa íbare hácfatalot loi zaiyum boi. Hácfatalot loi zaile sikissá solile maa íba kintu bála ói zaibar sombabona táke. Ar zodi añára górot boiyóre buraburi hotá fúni, añára zodi maa íbare rakí di, tóile kintu maa íbare añára basai no faijjum, baiccaó basai no faijjum. Etólla añáráttu daktaror foramorco sára maa íbare rahón usit no. Gorbo obostát añárar arekkán somosya óilde, gorbo obostár mazé añára hámin maa ókkol asóle buzí no fari, íba ki asóle faní báñga náki fosraf bairor. Etólla añára buzíyum keéngorí de íba faní báñga náki fosraf. Añára deikkúm de añára macíkor rastáttu íba, faní íba ki macíkor rastáttu aiyér náki fosrafor rastáttu aiyér, yían añára saiyum. Ar íba kintu, íbar fosrafor dikké íba kintu gondó no táke, yían dekí buijjum. Abar bout zonottú ebbere háda giyar dhíkka gorí faní íba fore, íin dekí añára buijjum de íba asóle faní báñga. Mutmat hotá óilde fosrafor gondó táke, ar óilde ziín onor zibá faní báñgar giya táke, íbar mazé faní íbar mazé honó gondó no táke, íba dekí añára buijjum. Añárar dátri ekkán somosyar hotá hoiló, ítara bout zagat delivari goitté za. Delivari goitté gele ki ó, ere dehé de bout maa ókkolóttu kesani ór. Etólla añáráttu sáte sáte hácfatalot loi zaga foribó, maa íbar zibá lou bari giyói, lou íbare songjotot ana foribó. Tóile kintu añára maare basai faijjum. Etólla añáráttu deri no gorí, íin zehón añára lokkón gín deikkúm, añára sáte sáte hácfatalot loi zaiyum boi. Ar ítarare añáráttu buzái diya foribó de, asóle íba kúbi háraf ekkán ziníc, íba óile maa baicca dunúa mori zait goi fare, eén óit fare de maa roktokoron eto beci óit fare de maare ar basaiyó no tulit fare. Cúkuriya zanair añárar daktar afa Rabina Rohman, medical officer, Hassabazar Sodor Hácfatalor elemdar daktar. Ar cúkuriya zanair de añárar zindegi onusthanor mazé mozut asé de añárar maa boin hala ól ar bái bondú ól, zará ei onusthanor mazé añárare modot goijjón nanan dhoilla sual goríyene. Añára kucíc goijjí de onorar sual inor uttor dibálla. Tó acá gorí de añára ze biyasanar zoriya onorare buzáitam kucíc goijjí de, gorbokalin ba hámil obostár mazé kissú niyat de faní báñga íba kiyólla ói táke, íba rukíballa bóli keén keén gorá foribó. Ar zodi beci hótarat ba toklifot fori zagói de ói, tóile de asé onora daktoror ére zaiyene ocúd dabai loiban, sikissá goríban. Tó cúkuriya zanair, fúnoiya bondú ól, aijjar moto bidai lowa forer, onusthanor cómoi ebbe céc ói zargói, onorar biyagunor salamoti kamona gorír. Tó onora zará Rohingya manúic zon asón, añárar zindigi onusthanor aijjar mamela asíl de, gorbokalin kissú ni óilde, ar faní báñgile ki gorá foribó. Añára kucíc goijjí de ei mamelaganor biyasana goríyene, yíanor fáisala goríballa bóli. Tó ei onusthan procharito óiye de UNICEF-or modode Bangladec Betar Coxbazaror FM 100.8 megahertzot. Tóile de asé fúnoiya bondú ól, aiyédde onusthanot abaró honó noiya mamela loiyene házir óiyum de añárar zindigi onusthanot. Ei onusthan onora fúniban de foittí robibar beinna 11ta baze 30 minitot. Fúnoiya bondú ól, bidai loibar agottú ekkána gorí zanai rakí, ei onusthan toiyaror babode zará zankari diyene añárare modot goijjé, onusthan uposthaponat asílam de añí Cámim Aktar, ar onusthan ibá lekáleki goríyene modot goijjé de Mohibur Rouf Cóibal, rekoding adde sompadonár mazé Abdur Rouf Azad, onusthan tottwabodhanot Muhammod Ashraf Kobir, ar onusthan ibár projojona goijjé de Ahmod Muntasir Muiz Chowdhury.